Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un ik bün immer noch op de Weg na mien Berenfatt un hier deit sik jüst wat. Ik hebb en Hirsch ropen, de ik jüst noch sehn hebb un nu weg is. Na, wo löppt he denn? De was doch jüst noch. Also jüst hier, de leep doch. Also, ik höör em jetzt. Wo is de Kolleeg? Na. Wo is he? Wo is he? Dor was he weer. Aha. Na ja, hebb em nich sehn. Dat kannst du nu weer vergeten. Wat is dat dor denn? Nee, dat weer bloots en Busch. Ik hebb dacht, ik hebb dor weer en Swattbär sehn. So kunn dat ja bold ween, ne? Aver wenn man dor dörkickt, is dat doch bloots en Struuk. Ja, na ja. Wieder geht's. Wo bün ik denn jetzt? Ik bün jetzt dor. Dor will ik immer noch hen. Na, hebbt wi noch en Stück vör us. Oh, een Drittel hebbt wi schafft. Ärgerlich. Mist. Dat weer de eerste Bock ween. Na ja. So, ik stapp mal wieder. Un wenn sik weer wat deit, denn seht wi us weer. Bit glieks. So, ik bün weer un hier löppt irgendwo wat. Ik hebb wat trappeln höört. Ik vermute mal ganz stark op de annere Siede von den ollen Barg hier. Ik gah hier jetzt mal ganz vörsichtig. Wo veel hebb ik noch? 23 Minuten. Dor köönt wi noch mit leven. Ganz vörsichtig gah ik hier jetzt mal hooch. Hopentlich is dat wat, wat keen Fleesch maakt. Ik hebb mien Verbandskasten nich mit. Aver ik höör jetzt ok nix mehr. Is weer weg. Dor achtern is noch de. Dor! Seht ji dat, wat ik seh? Ik roop den Kollegen mal. Of de woll kummt? Villicht is dat sogor de, de vörhen ofhaut is. Wo wiet is he weg? Ey, du Dämelack, bliev hier. 29 Meter. Kumm hierher, kumm. Kumm na Unkel Harm. De maakt dat weer spannend. Na, kumm her. Kumm. Mist, denn lett dat so eenfach, ne? Un denn passeert jüst dat Gegendeel von dat, wat man will. Ik tro den Braden ja nich. Dat kann ja ok ween, dat he över den Dat he över den ollen Barg dor foortkummt. hier weer de ollen Aanten. Dat höört man de nich lopen, wenn de ollen Aanten hier so in de Gegend rumflattern hier. Ik warr dat Geföhl nich los, dat weer de, de us vörhen afhaut. Dor is he weer. Wo is he, wo is he, wo is he? De is hier irgendwo. Na, wat is nu los? Ah, woso heff ik denn jetzt en Bug? Ah, siehste. Wo is he? De is hier. Ganz dicht bi. Wo is he? Wo is he? Ik roop jetzt noch mal. Kummt de Gefohr hen, dat he weer afhaut. Na? Wo sittst du? So, he kummt weer. Aver ik seh em weer nich. Un miene Bildrate, de haut ok op un daal hier. Ah, worüm dat denn jetzt woll weer? Mann, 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 dor löppt weer wat in'n Achtergrund. Ah, Schiete. Wo büst du? Oh, bün ik blind? Dor hett he stahn, vör den Boom. Ik harr bloots henkieken müsst. Ah, wo wiet was he weg ween? 30 Meter. Oh, mien Gott. Bün ik en Schussel. Ja. Dat kannst du dusendmal vergeten. So, dor mutt ik, ik loop denn mal wieder Richtung Punkt. Dat weer doch weer. Ah. Nee, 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 so word dat nix mit us. Ja. Wat sall man dorto seggen, ne? Umständlichet Unglück, kann ik so seggen. So, also, ik maak hier mal weer en Snitt un wenn sik wat deit, denn meld ik mi weer. Bit foort. So, ik bün weer dor. Un zwar heff ik weer en Hirsch ropen. De hier is, oh, dor is he. Na, hopentlich maak ik dat jetzt beter. Wo wiet is de entfernt? Ik will jetzt keen Risiko ingahn. 21 Meter. Bogen. Anleggen. Un drapen. Hoop ik mal, ah, hier. Nee, nee, hebben wi nich. So. Nu mal kieken, wo ik den drapen heff. Oh, hier en Swien. Ja, för dat Swien, dat laat wi mal tofreden. Ik will jetzt eerstmal rum hier. Na, dat lett ja super. Hier, wenn so'n Blootfleck is oder, dat kann ja Lungensweet ween. Ja, endlich mal en goden Drapen. Also, ik hoop ja. Dat he hier al irgendwo ünnerwegens is. Ja, dor liggt he al. Na, dat is wat ut en Schoolbook. So gehöört sik dat. Kiek jetzt fein unnen rin. Genau, of dat jetzt woll tatsächlich Hart oder Lunge is. Dor bün ik ja so gespannt. Ik will jetzt nich to veel prolen. Ah, nee, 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 nee. Rechte Lunge. Aver is ja egal. Nich slecht. 15 Meter. 8 Sekunnen. Dat is al beter as immer 5 Minuten. Dor bün ik mit tofreden. So, jetzt heff wi, dat is jetzt dat darde oder veerte Wiefken? Weet ik ok nich. So, wi sünd jetzt hier un dor will wi hen. Jetzt maak ik eenmal dor den Punkt. Hier mööt wi jetzt bloots en beten oppassen. Wie geseggt, ik heff keen Verbandskasten. Un hier löppt hier Meister Petzer rum. Also, fein langsam in Deckung blieven un mal sehn, wat kummt. Villicht krieg ik ja noch en Swien oder so. Mal kieken, wo wiet ik kaam. Geiht doch al to Enn. Ik bün ok schon. Schaad, ik doch, ik kunn dat henkriegen, ohne dat Water to stappen, aver dat is doch woll nich so. So, hier is denn jetzt de Bären- un de Swiene-Ecke. Ik weet noch, miene letzte Nacht, wenn miene eerste Staffel, dor harr ik ok Dinge, dor wull ik Swiene jagen. Ik heff alle schaten. Bloots kiene Swiene. Dat weer 'ne Pleite, dat weer, aver nu is ja jüst so. Ik heff mi to'n Bärenturnier anmeldt. Un heff bloots den ollen Schietbogen mitnahmen. Un op 30 Meter an Bären ran, ohne Verbandskasten. Seker nich gesund. Oh, ik mutt weer rünner. So. Will hier nich so dat Gelände kriegen. So, ik maak hier denn mit dit Deel mal weer Sluss. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder, oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an un vergeet nich, en Kommentar oder villicht en Dumen dor to laten. Bit denn. Winke.